Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó. Yián tu uggwá RFA hoó de uggwá mediar ekkán hóbor. Tarík óilde 20 tarík January 2026. Uttú lekédde drug bebsa goré ókkol, eriya drug bebsa, oboidó bebsa goré de smuggler 11 zonoré Bangladecór Coast Guard fulice dóijje, ítarar fúañti faiyé de 750 bag simit. Buijjó né? 11 zon smuggler fulice dóijje, Bangladecór fulice ítararé, ítarattú faiyé de mani 750, 750 buri simit. Buijjó né? Ín loi de ítararé dóijje, en hoódde Bangladecór fulice, buijjó né? Ítararé dóri óre de asé kanuni karwai gorí ítarar loi. Te dehá zadde ín to hono Mog no, Sammayo no, ín to bekkún Ruáingga falla héen lage mottí. Ruáingga óile de Bangali loi miyai zoi óit fare. Te hotá hoitám saidde, bazi ókkol. Endilla bokto ibár maze uddá zodi Ruáingga koum thiañ loi besa zar hoilé, ín bekkún thiañ di di goradde, ín thiañ lla buli goradde. Tará hoóiyo fare, Moge Ruáinggare genocide goijjé yó, gorér ó, mumikka aró genocide goríbar, genocide goríbar Allah Allah asé diba, ódode Mog koum. Ruáinggare ítara ódode age zaiyo Ruáinggare genocide gorít fare kiyólla, Ruáinggar bútore ettefakiyot aijjó foida no. Ettefakiyot, ettefak ói no fare Ruáingga koum, toto bosór man e Mog íne Ruáinggare genocide gorát táibo. Tala hoidde mumikko e Mog íne genocide goríbar endilla Allah Allah asé. Tar baade yó nizor koume buzí fari baade yó endilla court, mane duniyar dóñr dóñr high level or, top level or court or maze Ruáinggar genocide or case solodde októr maze uddúa e Mog bage cemcagiri goredde, thiañ loi besa de Ruáingga koum. Ín afsusor hotá, ín hará hoitám. Ín de añára Ruáingga zuban meke mesal hoó dua, fañra bot beçar, boinna bot beçar fañra ceçó no uçé hoó de, auzubillahi minash shaitan. Hotá endilla ói giyói. Engori aijja edún Ruáinggar buzí ókkole, Ruáinggar mani mastor báiyain, alem ulama báiyain, murubbi ókkol nizor koumore buzái de. Ín de ki hoitám, dum malam moi feca goijjé man bazi ókkol ín ki? Endilla boktór maze dóke Mog bagi cemcagiri. Yá ki? 750 bori simit hoódde, fagara de Mog bagiri. Smuggler íni. Bana íni, bana simit no, ítara ódode ó dana bebsa gore. Mog bagiye ínot diyóre dana bebsa gora bad ódde. Te ítara hono bekkín fade no fare. Kissú kissú thiañ lalsi, lalsi ín gore de. Tóile ín ítarattú na koumi gairot asé, na Islami gairot asé manúic ínottu. Añí tolla barbar hoi de, endilla manúic, oboidó bebsa gore de manúic ín, dahait, sur dahait, ínottu hono dórmo nai. Íne hono dórmo no sine. Nam de, ze dórmo óibo goi, nam de, ítara musolman óile yó, ítarattu hono dórmo nai. Ende zubane hoó de. Oinno dórmo óile yó, ítarattu hono dórmo nai. Ende zubane añí folana e dórmo mani hoó de. Endilla zin smuggler gore manúic, ín manúic, ínottu hono zat dórmo nai. Buzón né? Te hoitám mone hoó de fura Ruáingga koumore bazi ókkol endilla golot kam ekkán no goijjó na, bazi ókkol no goijjó na. Bokto ibá loi no goijjó. Tuáñra ín Mog bagire bolai dór fanor. Buijjó né? Ar dhákottu tuáñrar bol donor zoriya Ruáinggare genocide gore, zulum gore dekór. Ín bekkún sobob tuáñra. Ín bekkún sobob nizor koum. Buijjó né báiyain? Ekkán Allaré dhoraiyó, buijjó né? Musolman kuwalottú etolla hoó for dua. Bara Allah hedayet gorouk. E hanki beçi ibá. Foila cúrur maze de asé, beçi ibá ó koumore uska diyóre Ruáinggare zulum gorai dua, e hínor fura ibá. Aibno goijjé, bazi ókkol buijjó né? Ín eri uska diyóre British ókkolore Ruáingga koumore zulum gorai de. Ín military ókkolor banaiya gula ókkol media ín, hotá buijjó né? Ibá ki hoitó sádde hoiba na, añí onora baiththá gorí buzai di. Ongji zomanar maze dahait, ongji zomanar de dahait hoó for de, Ruáinggalla bóle ín dahait. Ongji zomanar maze Ruáinggar mujahid accíl de, Ruáinggar mujahidinore surrender goráiye. Ongjittú moksod accíl de Ruáinggare Ruáingga hoi manibar moksod no. Ongjir moksod de goijjé de ki hoi zano né, Ruáinggar hátiyar dóijje de fari lami zogói. Ei Ruáingga Ongji zomanar maze mujahid party, Ruáinggar mujahid partyre ítara surrender goráibar maze mujahid ókkole bóle demand raikké de añárar koumor nam Ruáingga hoiri diya foribo. Te Ongji hoó de halas Ruáingga hoile Ruáingga, Ruáingga hoile Ruáingga bóle tuáñra hátiyar surrender gorí félo, lena ca goró. En hoiyére Ongji de asé ítara ziyán hoiye yían loi Ruáinggare Ruáingga hoiyére e de asé surrender gorí félaiye. Zeto hátiyar dháli félaiye, te nam de Ongjire wada goijjé de Ruáinggare Ruáingga hoi dibo hoiyére wa. Yían ebbe habos fana sáte asé, yían añí fori sai, yáre online or maze uththíl yían. Añí ze mujahidinore surrender goródde yían, Ebbere kanuni likkíl. Kiyólla surrender ende mujahidin ende melamari surrender no gore. Hagos fana sáñte surrender goijje, Rohingyare Rohingya hoi mainne. Lekin ine horuwai gorar dua. Te mainne de ekkan hotá asé, Habasi yián zodi kúlata magar muúntu goitto, noile oinno hono ekkán dec loiyóre gaba gori goitto, ine misa, ei, ujuta misa tuarai no faitto. Ede hañte ókkole, dukabaz ókkole dukabazi gori no faitto. Hono ekkán dec loi gaba gori goitto, kúlata magar muúntu zai goitto, hari no faitto. Ei tara, iya yus, koumore sok bandi uwa. Koum iya hedur salak no accíl. Te Aunjir hotar uore de asé itara, gori félaiye, surrender gori félaiye. Aunjittu erada accíl de Rohingyare, Rohingya hók goi, ze hoibo hók goi, age surrender gori félai. Hátiyar dóri ela mai fela foredde. Ei hísabe hoi mainne duan hoódde. Te nam yián, Rohingya hoi mainne, Rohingya hoi asé, rediottu, Rohingyar, ya, hóbor, hóbor, Rohingya duan maze, in hoóde, u Aunjiye erada rakíyore goijjíl duwa. Ere ekkán hotá hoiye. Arekkán hotá hoóde ki zano ni? Hoóde ítara Rohingya hoiyóre manileyó, Aunjiye arekkán hotá hoóde asé. Hoóde endilla añárar Bormar kanun mozin, Sinar border enti asé de, manúic ín, Sinar ekuli asé, manúic ín ekuli asé, Chinese ókkol. Te ítarar giyamma leká asé Chinese, Chinese, nani Chinese koum buliyóre. Endilla Thailand border mazé, ekuli asé Siang, ekuli asé Siang. Thailand or Siang koum, Siang koum. Siang ekuli asé, ekuli asé. Border hañsali. Ítara to de, Siang, ya, buli hoiyóre de asé, ítarar giyamma leká asé. Te endilla Indiar border mazé, Indiar guarantee ot asé, ítarar endilla leká asé, Indiar nue hoiyóre ítarar leká asé. Bormar nengata óileyo. Endilla Bangladecor de simala zin asé, ín ot de Bangali ókkol Bangladecor ekuli asé, ekuli asé. Te iya, hondilla sotinna hotá. Ekuli asé. Tóile ítarare de Bangali hoiyóre, mima nengata hoiyóre Bangali, ítarar koumor nam. To ítarar koum Chinese, ítarar koumor nam Siang, ítarar koumor nam Indian. Endilla, endilla hoóde ítara de Bormar kanun e mozin ot de ítarare ín gorí giyé de. Hín añárar kanun héndilla. Te ítara Rohingya hoilé yián ekkán tara mon mani nam. Te ítarare surrender goribar erada loiyóre Aunjiye surrender goráiye de. Ítara hondilla hátiyar dujja fai lama félar moksod loi. En hoódde, hotá buijjó né? Te en hoódde. Ín añára hono dite mone hoi diye de no. Hátiyar dóriya no tákok, ítarar partir bútore to mujahid no tákok, ítarar hondilla surrender gorai felaiyóre, añára to mone endilla endilla goijjum, en hoiyóre goijjíl en hoódde. Arekkán rediyor maze kiya gorí bolla, Rohingya zubanor maze diye hoódde yián bóle, hoóde ítara zendilla Aunjiye mainne, yar age Bangali accíl, yar age hoóde Rohingyare Rohingya, 1962 maze, de asé giyan accíl. Ítara, yar age yó, rediottu, Bormar rediottu de asé, India ókkole India zubanor maze, hóbor hoi de asé, endilla Sina ókkole Sina zubanor maze hóbor hoi de asé, endilla oinno oinno din koum ókkole de sitte buinne, nenganda buinne, ítara, ítara zubanor maze, ítara redior maze hóbor hoi dibar koi accíl. Héndilla ítara to maze Bangladecor ekuli Bangali ókkol asé, ekuli Bangali ókkol ín, te ítara to maze koumor nam Rohingya bodoli diye hísabe, te ítara Bangali no hoiyóre Rohingyar hoiyóre hoi giyé de uwa. Zendilla Aunjiye hoi giyé uwa, tuáñra loi wada goijjé, tuáñra ziyán, Rohingya só koumor nam yián diyó, hoi de uwa, e mozin hoi giyé de. Ín hoóde hoóde age zaiyóre hoóde bodoli giyói, age zaiyóre military zomanar maze aiyóre de asé, bekkún bodoli félaiye. Hoóde hoóde age zendilla accíl endilla gorí félaiye de, e decor kanun mozin. Dec yiánor kanun mozin. Yiánor kanun mozin hoóde yián ki hoó zano né? Border hañsar maze zin ekuli asé, okuli asé, ekuli ze koum, okuli, ekuli, ekuli koum. Bormar ekuli koum. En hoito sadde, hotá buijjó né? Tóile Bangladecor ekuli asé de Bangali, íno Bangali. Te ítara Rohingya ekkán mazottu nam hoiye buli ere ítara mon mani yián hoóde, iya diya gil de, en hoito sadde. Yián temporary ítarar moksod loi diya gil de, o mujahid ókkole surrender gorai bolla. Hotá buijjó né mor báiyain? Hondilla ferot bas, hondilla duk abar deikká né? Biri báiyain hoódde. Te ín eri koumore genocide goráiye de. Ín gom hotá honodin hoibo? Te etolla muúmike Rohingya to uciyar ówa foribo, Rohingya ókkol. Moge ecór moto hoilé tuáñrare hók di, folana di, dosana di, hoilé ín mani no fariba. Dehón né? Ín hagos fana sáte añí hagos yián foijjí. Ere añí foriyóre tuáñrare mui dilam tokriban. Aunji zomanar maze Rohingya ókkolor hátiyar dujje partyre, mujahid ókkolore surrender gorar somot mujahid ókkole ende melamari surrender no gora. Rohingya koumore Rohingya koum hoi man. En hoi surrender goraiyóre, meiyo korai hoire ekkán zagar nam uddó dil. Ín hondilla ferot bas. Ín bekkún hári loiyé de dukabaz ókkol, dukabazi goijjé, bari jiti gala hoibar né? Bana sirif ítara hotár uore, honokkán gobáca ki no rakí, UN or muúntu zaiyóre habor suna no goríyore, ítara hátiyar dháili de, yián óilde golot. Te muúmike endilla golti no goijjó, bazi ókkol. Inti soba ókkol cíko ya, inti soba ókkol cíko. Yar agor murubbi ókkole gorí gil Rohingyalla ham. Ei munafek, ei zalem ókkole hotá hín no raké de. Buijjó né? Etolla aijjó hoóidde bazi ókkol, Borma ók, Mog ók, añárattu thaimor uore dóri lowa foribó. Solore mutibar somoi dóra fore hoó de uwa. Ekkán Rohingya zubanor maze mesal asé de, ín Kuran kitabor hotá no óileyo, hádis Kuranor hotá no óileyo, híin dhoóñr dhoóñr buzurg ókkole hoiyé de hotá. Hé zobanar maze leháfora no zainto maincé. Híin ítara lékthúe lot faiyóre, híin mesal ókkol hoiyé de, híin ekkán ekkán mesal, ehónor zobanar maze ekkán, híin beci dhoóñr dhoóñr dami. Hotá buijjó né? Kitabor hotá no óileyo. Buijjó né? Tóile hoóidde bazi ókkol, sóolore mutibar ottór maze zara fore. Noóile lon no óibo duñrai. Ehón na hálot hondilla. Hé zobanar murubbi ókkole ende selendar no gorá, koum onar Rohingya hoi maniyóre habos ókkol sáñte goijjé, lekin ei habos ín ítara no mane. Ítarar moksod yián no accíl. Rohingyare Rohingya dibar moksod no. Ítarar moksod óilde, ítara ze hoók, Rohingya hoók, Fuangya hoók, ze hoók, ítara hoódde yián mani sátolla, añárattú hátiyar dóriya party lama fela foribó. Engoriyóre dúka diyóre ítarare Rohingya koumor mujahid partyre selendar goráil di. Hotá buijjó né? Te hotá ín ki niya nile yé ruwa. Etolla hoóidde muúmikká golti hín no goijjó bazi ókkol. Zedúkkune Mogore support gorór, military hókumotore support gorór, hók agottú hagos fona táke duniyar moddé dóri loi félaiba. Toi baade refugee faraiba de. Ende Arkanor zomin kodor no diyó bazi ókkol. Ín beci dhoóñr dhoóñr dúkabaz ókkol. Ín beci dhoóñr dhoóñr zalem ókkol. Ekzonottú ekzon Mog, ek lombor zalem, dui lombor zalem Borma military hókumot. Buijjó né? Ín dhoóñr dhoóñr zalem ókkol. Ínor hátor maze zodi repatriation ówa fore hoilé, ó Rohingya ókkol, mela maze no óiba. Ítarar fúañti sáñt dite yó. Rohingyare Rohingya hoiyóre duniyar moddé hagos fona gorí gobá hísabe duniyar gobá rakí engori ham goríba de. Buijjó né mor báiyain? Ende mela mari ham goríbar okto giyói. Añára yar age bout bar gol hái. Etolla hoóidde uciyar ó, ó Rohingya ókkol uciyar ó, gúm no táikko. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.